Lorulang seorang sena sarpu auditorium hall long ceng burup lapen kum deng dong sekikipi ke pajut pon. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy klokriat Anglong nang kepera puthak lam thama kithur. Dokmoka along long counteron auditorium hall along NRLM awareness camp self group atuma phan kapaching thurji amai kangni. Kardom Nili Karbia Birta Thanbang Sami Vilerbon Kropi Nunar Jikta Birtang Tonpen Chitini Pai Inkoi Rahini Arni Ada Porpai Kresia Pormalompen Lurlangso Rangsna Sarpo Auditorium Hall Difua Long Kidamtang Chitini Pai Krehini Arni Pen Kepadopon Cheng Burup Kitip Lapen Kumdeng Dong Kerase Kipi Kepajutpon Mai Pang Cheng Pon Pea Prang Seke Endona Bang Pu Bang Pea Tum Cheng Burup Kitip Lapen Kumdeng Dong Kerat Paklang Pon Apitu Rat Amai Pialong Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron Charipon Si Mai Along Aluhi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron Chetongdon La jitu pini training kido labangke litu ho hako pen continuously Mayalong kedam tang Chitini Pai Krehini Pen Chitini Pai Inkoi Rahini An Mate Nikep An Kacharia Bang Pubang Piatumaphan Nongnam Alola Peningkang Sampen Nongnam Pajirpon An Parta Best Discipline Anong Eta Pajirpon Nonjong Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoyalong Kido Lupangap Chumangatum West Karbi Anglong Hamren Pen Kilometer Thom Kebrap Ho An Kahelo Tapat Arong Atung Klokriat Anglong Lupangap Atum Pen Tarpang Tek Nangketar An Parta Kedamtang Chitini Pai Nerkep Arni Tapat Arong Asarte Elisa Terona Phan Kenep Kang Hua Puthak Rong Thom Tapat Nongzrong Lapen Nepali Muzong Arong Arat Bangsuri Sose Armuching Rumsi Ahoy Nangkepet Lapen Rong Asarte Phan Kenep Kang Hua Puthak Lam Thama Kachithur Lupangap along kido cumang atum Karbi Anglong along linang gecherai jia phan tarpang thek klokriat Anglong an nang ketar pen Chitini Pai Inkoi Rai Si Arni ada porpai sirke pen Arni kangsang porpai plian kachingwai soluk sodak airset tungset kachitong along perayon AC kebangji Chitini Pai Inkoi Rapho Arni Si puthot aduya hoy kachepakeng along tarpang thek sitame kiplok unjiun ealam thek klangji Nitum along le Karbi Anglong penake nitum pekok kawilem arake Nitum silong wek nang podium lo lagai. Cikroy dunde lagai. Kalau tum panjang nitum peksa pekpe cikroy dunde. Bangalong le le ke nitum bangalong le tika kapke nitum long le nang kap long le. Kan selo. Ni thang West Karbi Anglong along district along ST Morcha along secretary lo. Kasi piniar ni dak borar kisung along. Jadi methang arong ni rong dak dak mat lo. Kasi dak nang wang lo le pen pini rat pen ada isi social pen. Jadi kita tang khutana tapat hat tarik ner cap pen pini antering koresi bang so yus tamne Karbi Anglong Autonomous Council ke thetum phan phalo ani si tarik krehnier ni wang lo EM Rup Singh Teron pen rina terang pide wang lo aku pini dalang solam pha wang nangji Hamren Police Assistant Sub Inspector Sheikh Akbar Ali Lapen Arya Sanhotum Arning Samhup Aporan Chetong Dunsi Rat Kapheri Okchung Hur Along Ning Pathetekang Halapuk KSC Inglong Pho Hamren Head Branch Maipu Prosanto Ingti Lapen Arya Sanhotum Penta Apor Pen Pali Dunsi Ahokpet Alamthi Pachini Dun West Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoyalong Kidoduna Tumpini Arni Anta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM EM Atumpen Longle Pata Kipipedat Ajok Okdaya Sonsi Chetong Nang Lasi Prabjin Pen Ahoyalong Kedoa Tumaphan Longle Pata Kipijia Phan Lapen Police Outpost Kipijia Phan Hawar Araratum Joparni Aduya Puthak ke doso jonang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM EM Atumpen RD Kipi Ponjia Phan Chuningri Chitini Pai Inkoi Arni ada porpai sia porpen NRLM scheme pen DDU lapen GKY asong chilang pet pen self help group atuma phan mesen pen kaching thurjia phan RD dojot pen mai kangni Labang so mayalong BPM Chiklang Ronghang BC Chandra Singh Teron DFE Prakash Kiskota PIA Hai Singh Crow Sangeet Kalita Kamal Singh Atumpen Mayalong Kenang Solalam Ti Hai Hui Thom Kebra Pho Self Help Group Atumaphan Than Pachini Pon Lapen Mayalong Arpu ke Dobang Phubang Phiatum Anta Chetong Dun Si Mayalong RDP Dun An Parta Mayalong VDC Chairman Long Sing Tok Bisita Me Chetong Dun Si Self Help Group Atuma Kenang Solalam Ti Mesen Pen Than Pachini Pon Den Gong Pen Robin Beer Report Gov News
Army Red Horn Division atum pen rong rup kiduk dadara atum aphan akejoy pen sekelang avarsai kedeng bokolia along kido Army Camp Red Horn Division atum pen patir piponsi thawam rong piarong along sekelang asai dengpon bokolia PHC atum pen tala swasai along chirap chitodun Army Red Horn Division pen ke patir pipon akejoy pen sekelang pon along bang pharo ke tham se bang khubang phen chenglok ong tung araratum se chelang dun rinti ki ong dung rong rup kiduk daratum makiso ki chelang jia phananta ke sungla pen ason ke so puthakta kachini niajok sung rinti lo rong araratum phan ason ke so pen sekelang verjia phan ke nang sot rat atum army la pen medical team atum phan akejoy pen sekelang la pen dowai hai hoi ke ron pon asai ke deng ajok ning arong rinti lo la pen ke bang jia por hut sitame non son thak ke so kelang jia phan chuning report Birta bangge lapan si kangton poniklo langi bom thakat news channel do me thakmi kurwang 2